Hola amiguitos, hoy vamos a hacer el famoso slime. Pero los ingredientes les dejaré acá. Tienen que usar un bol o una taza o lo que sea grande. Plasticola, yo usaré esta. Una cuchara. Esto es opcional, una témpera o colorante alimenticio de algún color, yo elegí morado. Esta es la primera vez, casi la primera que hago slime, entonces no sé si funcionará. Acá tengo ese detergente ala en polvo, un poquitito. Y en este vaso tengo detergente, creo que Borax. Bueno, y acá tengo el tacho. Entonces acá va lo primero que vamos a hacer, paso por paso. El primer paso es echar la plasticola en el bol. No mucha porque tal vez no funcione, entonces no la desperdiciemos toda. Ya. Ese poquitito nomás por ahora hasta que ya empecemos a hacerlo más. Bueno, ahora el segundo paso. Opcional puede ser si lo querés el slime blanco, dejarlo blanco, o si querés color, la témpera. Ahora la abriremos y pondremos un poco. Ya. Algo así. Ahora con la cuchara iremos removiendo todo. Así va. Bien, y así queda la cuchara. Bueno, ahora ya que está todo mezclado, vamos a ponerle dos así, vamos a hacerle así 2 veces y hay que quedar súper poquito. Y usaremos para eso la cuchara. Así. Y un poquitito. Ahí. Bien. Vamos una, ahora la siguiente. Poquitito. Vamos con la tercera. Poquitito. Tiene que estar esparcido por todo el slime. Bueno, lo que queremos que sea slime. La cuarta, poquitito. Y echamos. Y la número 5. Ya. 5 gotitas nada más. Lo que estaba en la cuchara, miren. Oh, mira, ya me manché. Bueno, seguimos con el detergente. Poquitito igual. Así, poquitito. Ahí está, ya está. Ahora hay que colocarlo. Bien, así. Siguiente cuchara. Uy, ya manché. Siguiente.
Ay, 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 ya me pasé. Bueno, lo mismo le agregamos. Y esta será la última, son 3 nomás. Bien, ya está. Ahora vamos a batir. A batir. Tiene que batir mucho y que ya quede un poco más duro. Bueno, ya lo terminé de batir. Ahora vamos a dar un poquito más de esto. Poquitito, porque esto es lo que hace el efecto. Poquitito. Poquito más. Ahora. Y otra gotita más. Bien, ya está. Removemos. Y un poquito más de detergente. Ahí está. Y lo colocamos. Bien, y a batir. Un poquito más. Así está. Y lo que me quedó también lo usaré. Bien. Ok. Y lo que me quedó de esto. Y un poquito más de plasticola. Ahí está. Ok, más que slime es más. Ok, estoy haciendo un tutorial para que lo sepan. Es un tutorial. Y este tutorial no funcionó. No sé si hice algo mal, ni le llamaré una idea, pero el tutorial no funciona. Ok, yo sí sé cómo hacer slime y me sale perfectamente, pero quería intentar a ver desmentir los tutoriales y este tutorial que vi yo está desmentido. No funcionó. Ay.
Qué mal. También qué mal. Qué mal. Y miren qué líquido se puso esto. No sé si lo pueden ver bien, pero se puso bien líquido. A ver. Me toqué hacer casi así las manos. Ya me lo saqué y ahora les muestro cómo quedó. Miren eso. No manches. ¡Qué mentira! No, ¿y esto? No, no es nada slime. Yo lo sé con hacer con otro detergente y ya en otro video cuando lo consiga el detergente, porque ahora no tengo el detergente que siempre uso para hacer. Entonces cuando consiga voy a hacer el slime bien hecho, porque esto no funciona. Bueno, déjenme en los comentarios algún tutorial para que yo haga y espero que vamos a ver si es mentira o fake antes que ustedes lo prueben en la casa, porque esto no funciona. Bueno, chao. Apoyen este video mucho, mucho y con mucho amor y compártanlo y denle muchos likes. Adiós.